ya que entonces ahora le toca el turno a la Unión Europea de aceptar la compra de Activision Blizzard. Así que ya hace unas semanas hablamos sobre cómo el Reino Unido, la agencia reguladora del Reino Unido, bloqueó la compra de Activision Blizzard en este país. Ha sido hasta el momento, incluyendo los Estados Unidos, los únicos dos países que han bloqueado la compra de Activision Blizzard, pero la Unión Europea sí aceptó esta compra, así que por lo menos en este mercado Microsoft podrá comprar la compañía Activision Blizzard y tener acceso a todo su catálogo de juegos. También hemos visto que recientemente, si no me equivoco, hoy mismo el mercado chino, la agencia reguladora del mercado chino, también aseguró que Microsoft tiene paso libre para comprar la compañía Activision Blizzard. Así que solamente Reino Unido y Estados Unidos son las únicas dos regiones o los únicos dos mercados que han bloqueado esta compra de Microsoft, que es la compra hasta el momento más grande de una compañía de videojuegos, sobre 68 mil millones de dólares. Así que es algo increíble. Pero obviamente el mercado europeo sí aceptó la compra, pero con ciertas restricciones, que es lo que Microsoft quería que también sucediera en el mercado inglés, en el mercado británico. Así que en el caso de la Unión Europea aprobó que entonces Microsoft compre esta compañía, pero tiene que entonces traer los juegos de esta compañía de Activision Blizzard a que entonces se puedan jugar en múltiples servicios de juegos en la nube, ya que ese es el punto principal que está teniendo bastante dilema en el intento de esta compra, el aspecto del mercado de los juegos en la nube, ya que vimos hace un tiempo, hace unas semanas, que el mercado del Reino Unido bloqueó la compra porque ellos piensan que si Microsoft compra Activision Blizzard, ellos entonces estarían teniendo un monopolio del mercado de juegos en la nube que está bastante, ¿verdad?, en sus pañales, está empezando. Por su otra parte, el mercado de la Unión Europea asegura que, aunque sin duda alguna Microsoft tendría una presencia muy grande y cerca de monopolio, el hecho de entonces permitirle a los consumidores poder tener acceso a estos juegos en múltiples servicios de juegos en la nube es suficiente para que entonces sea un poco flexible, para que entonces veamos la llegada ¿verdad? De esta compra, que se pueda hacer esta compra y que entonces haya un poco de mayor distribución de estos juegos de Activision Blizzard y de también de otros juegos de Xbox a múltiples servicios de juegos en la nube, que no solamente se queden en Game Pass, sino que también puedan llegar a GeForce Now, a Amazon Luna, en fin, a múltiples servicios de juegos en la nube. Algo que es lo que ya quería hacer Microsoft, ¿verdad? Ellos no son tontos. Ellos anunciaron todas estas cosas en el proceso de ir pidiendo que se aprobara la compra, en busca de que entonces pues estas agencias reguladoras aprobaran esta compra, y por lo menos en el mercado europeo, chino y en otros más, creo que también Brasil ya se ha aprobado. Solamente queda Reino Unido y Estados Unidos. Y también la Unión Europea determinó que esto es otro factor que hemos visto ya hace un tiempo en esta batalla entre el intento de Microsoft de comprar Activision. Y es que ellos entonces vieron o analizaron que Microsoft realmente no tiene ningún incentivo de dejar de traer los juegos de Activision Blizzard a Sony, que ese es el punto, uno de los puntos más conflictivos. Sony no quiere que se haga esa compra porque tiene miedo que Microsoft le quitará acceso a muchos de los juegos de Activision Blizzard, como lo es Call of Duty y otros más. Pero la Unión Europea en su investigación asegura que Microsoft no estará haciendo eso porque no le conviene, porque cuando se vieron las finanzas de esta compañía, pues se vio que hay mucho dinero por hacer en el mercado de la consola de Sony. Así que sería muy tonto de que entonces Microsoft deje de traer estos juegos de Activision Blizzard a las consolas de Sony, ¿verdad? De los PlayStation, etcétera. Ahora obviamente queda entonces dos pasos para poder finalizar esta compra, que entonces Microsoft haga un proceso de apelación. Ya lo comenzó en el mercado del Reino Unido. Obviamente eso tomará un tiempo, quizás ahora con esta decisión de la Unión Europea y todos los argumentos que se han dicho durante los pasados días y semanas, quizás entonces se pueda cambiar la opinión de la agencia reguladora del Reino Unido. Pero también queda el caso de Estados Unidos, que también está en busca de detener esta compra.
Eso también puede ser que tome mucho tiempo. Se supone que esta compra se finalice en este año y yo creo que eso va a estar bastante complicado y bastante difícil, diría yo. Aquí ya él se sorprende de todo esto que está pasando, nos dice, wow, sí, es bastante complicado todo esto que está pasando, pero son procesos que se tienen que hacer, ¿verdad? En mi opinión, para evitar que se creen estos monopolios. En un pasado, creo que en los 90, Microsoft fue acusada por monopolio, así que hay un poquito de historia en las agencias reguladoras de estos países y es por esa razón que se está haciendo todo esto en busca de evitar un monopolio. Así que aquí tenemos otro capítulo de esta batalla global. Obviamente aquí seguiremos bien pendientes todo lo que está pasando. Tan pronto tengamos otra noticia importante sobre esto que está pasando, pues obviamente aquí la estaremos discutiendo y analizando para que se mantengan al día sobre lo que está pasando entre estas compañías y este intento de que se compre y se finalice esta compra. Por el momento Microsoft la tiene bastante difícil porque, como mencioné, la idea era terminar este trato en algún momento en este año y se supone que si no lo logran, pues entonces Microsoft tiene que pagarle unos cargos por hacer todo este proceso y son bastante dinero. Creo que son 3.000 millones de dólares o algo así. Así que Microsoft yo creo que no le interesa para nada pagar este dinero y quiere todo lo opuesto, que se haga esta compra porque le convendría un montón, porque ellos también están bien interesados en tener acceso a juegos móviles, como es el caso de Candy Crush, tener acceso a franquicias súper reconocidas, como es el caso de Call of Duty, como ya mencionamos, Overwatch, la franquicia de Diablo y mucho más. Así que vamos a ver qué va a pasar. Esto todavía queda mucho tiempo y mucho análisis por hacer, pero aquí obviamente, como mencioné, seguiremos bien de cerca todo lo que está pasando. Déjame saber aquí en los comentarios qué piensas tú sobre todo esto que está pasando entre Microsoft, Activision Blizzard y todos estos países. ¿Crees que se le debe permitir a Microsoft de adquirir esta compañía o no? ¿Crees que harán un monopolio? ¿Crees que harán algo para afectar a los jugadores y a los consumidores de otras plataformas? Déjame saber tu opinión aquí en los comentarios. Y mientras